Luada hannig me antla, hannig drochetus haddeshed and sheath guyeth, gu tree worthen fesker. Augusek tree worthen fesker, ye viase the guard. Eloi, Eloi, lemme sabachtani. Eha ekiodoch, mo yea, koshone regumi. Luada hoel the kuch usen of an anchesum horste, hordat. Eestjef. Hegeoch Elia. Riferhu agus lian e spunk le fian gaed, agus chudde e tslat kufke e, ag e gari olb e gra. Nic of leis, fechgumit in chic Elia ga hoste nuas. Agus ligias e eiv ar das, us hug e suas an jo. Agus chai cwrst ad yn hawgydd y rachgych na gafis o fwloch Bhìoball. Agus nwyd o chwnig yng Nghanard Ciat y fan a hysw ma chwnnw gwnnwg e suas yn jos yn ddoi sio hwyr de. Gwfydd yn ywch be yn ynyn sio mach ie. Pa bod yn eich cwjwch y coiat o ffys as. Na mysgsion fa maddi Magdalen agus Maddy ma had hamish a beluga, agus Yosish, agus Salome. Nu the vae an galadi, then yatsene agus rangat frialga, agus va moran vodan ochele aun a hanik suas kolderish go Jerusalem. Agus nu the vam feskereth chien, on a bela an ulogi vaun, shishin an la ronta bunch. Hannig Joseph o Arimathea, bawl urmoch yn chorle, a fai hen cwtioch y fehu eith son rioch ge, agus y gafaeth mysnoch, chai e ysdiach gw pethat ys iore corbi as y, agus fa ianach eith pethat gymig e maraf mhra, agus y gyddymedd y llanart ciad, gain i chyga yn rwy maraf mhra. Nwyd y hwyd e ymach ond llanart ciad gyro, hwg e yng nghorp do Joseph. Chianich Joseph anart, agus hwge yn nuase, agus hwanie an yn anarte, agus chwyde an yn hwame efedd y jarw a creg, agus roddig e clach yn ag i bial yn hwame. Agus chwnig Maddy Magdalen, agus Maddy ma hath Iosish, farin iach y chwth na hynig.